Muṱhannga a tshi ḓa nga hafha wo tenda, muṅwe a ḓa nga hafha wo tenda, u balelwa u hana thungo dzoṱhe. Ndi tshini-vho tshine wa nga imela kha ivangeli? Haleluya. Kha vhale verse 13. Khosi Nebukadanetsara o sinyuwa o tou halifha. O sinyuwa. O sinyuwa o tou halifha. A ri Sadaraka na Misaka na Abednego vha ḓiswe. Vhanna avho vha mbo ḓa. Khosi Nebukadnetsara a mbo amba navho a ri, Naa ni ḓo ita nga khole Sadaraka, Mesaka, Abednego ni sa rereli midzimu yanga, ni sa lotshi itsho tshifanyiso tsha musuku tshe nda imisa? Haleluya. Amen. Heyi ya tshikhuwa ita uri is it true? Ndi zwa vhukuma na Shadraka na Mishaka na Abednego uri vheini tshifanyiso tshanga eh, ni khou hana u tshi gwadamela. Ha vhaṱhannga vha vha na tshantsi tsha uri ha thovhela ndi uri hai mudzimu washu ha tendi ndi uri hai evangelini a zwi itiwi vha vha natsho hetsho tshantsi mara vha khou amba zwa evangeli vho ri thovhela ri tshena ḽine ra nga amba na iwe tshi tshifanyiso riṋe ri nga gwadameli mara thovhela u vha fha tshantsi Nga nḓila ye a vha o kwata ngayo, o vha o tea u tou vha hwala vha kudza muliloni na u vha vhudzisa a songo vha vhudzisa. Mara u khou vha vhudzisa i Saṱhane, i trap ya Saṱhane ya uri khamusi havha vhaṱhannga vha ḓo shanduka. Mara vhaṱhannga vha vha na lutendo lu sa shanduki. Vha vho vhamba lutendo lwa vha kale na kale. Stefano ni vhona u nga ri matombo o vha a sa khou vhavha? O vha a khou vhavha, o vha na tshantsi tshine a nga ri ho ka vhanna, heḽi dzina ḽa Jesu a thi ḽi ḓivhi. Ni humbule Petro, Petro o vhudziswa yeneyi mbudziso nthihi, uri na iwe wo vha u na Jesu? Hu pfi a mu hana luraru. Mara ngo ḓivha Jesu a bva a tshi gidima muṱhannga, a tshi zwi ḓivha zwa uri o hana muṱhannga a sa haniwi. Ndi lungana u tshi hana Jesu? Koḓo tshikhathi tshine ri ḓo vhudziswa u pfi na iwe vha u tshi rabela kha iḽa kereke ino rabela i tshi lila wa ri hai nṋe ndo tou kungwa nga mme anga. Imela lutendo muzalwana, imela lutendo u kha ḓi vha zwino, imela lutendo u sathu mala kana u sathu maliwa u itela na musi wo no mala u ḓo kona uri hai wa balelwa u hana zwino na musi wo no mala wo no maliwa a u nga zwi koni ngauri mbingano a i nga ḓo u fha mushonga wo hana nyemulo. Nyemulo dzi hana zwino u kha ḓi vha muswa o khwaṱhaho, ndi hone u tshi ḓo kona u kunda nndwa dzoṱhe dza shango. A thi ri vese ralo ri amba na mapfumo oṱhe uri ni ḓo kona u kunda maano oṱhe a diabolo. Iwe u khou ḓiita wo thanyaho uri ha nṋe ndi ḓo fhira kha hezwi. Ri ḓo vhonana phanḓa ṅwana muyanga. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo vhonana. Wa vhuṱali hangei phanḓa u ḓo vhonala. Mara tendai mani. Tenda yo fhembeledzana na muya wau, uri muya wanga khwaṱhisa. Litshai zwa shango, fhedzisa maḓuvha mavhi. A ho ngo tsha sala tshikhathi tshilapfu. Fhedzisa aya maḓuvha u tshi khou rabela Mudzimu. Haleluya. Pfi vhaṱhannga vha hana, vha ri thovhela. Naho vha tou ita hani, riṋe tshigwada tshifanyiso tshavho a ri nga tshi gwadameli. Vha vhararu kha shango ḽoṱhe. Riṋe ri vhanzhi vhaswa. Ri nga bva hafha dzina ḽa Jesu ra ḽi imela. Haleluya. Hu pfi khosi ya kwata nga maanḓa ya vha vhofha ya laedza uri kha vha vhofhiwe vhaṱhannga avha nahone mulilo kha u engedzwe. Haleluya. Hu na mulilo u no ḓiswa nga Sathane. Ha vha na mulilo u no ḓiswa nga Mudzimu. Haleluya. Uri ni tshi dzhena maḓini ndi na inwi. Ni tshi dzhena muliloni ndi na inwi. Vhaṱhannga ipfi ḽa tou ḓala hafha dzimbiluni. Mara tshe tsha ntakadza nga vhaṱhannga vhararu vha re naho Mudzimu washu a sa ri lamulele. Mara zwi ḓo ṅwaliwa buguni ya history uri ho vha na vhaṱhannga vhararu vhe vha hana u gwadamela tshifanyiso. Haleluya. Naho tshi nga zwi khou ita ṅwana muyanga, songo laṱa fulufhelo. Vhaṱhannga vha tsa vha vhofhiwa nga muthihi Shadraka ndonga ndi a mu vhona a tshi vhofhiwa. A vhofhiwa Mishaka. A vhofhiwa na Abednego. Pfi vhaṱhannga ri enisa muliloni, vha ri zwa mulilo ro lindela zwezwo. Arali tshi tshifanyiso tsha Saṱhane a ri nga tshi gwadameli, tshifanyiso tsha khosi Nebukadnetsara a ri nga tshi gwadameli. Vha ri ri enisa muliloni vhaṱhannga, vhaṱhannga vha ri zwo lingana. Vha ita zwe Paulo na Silasi vha ita, pfi vhaṱhannga vha tsa vha tshi khou imba. Yesu ndi dzina ḽa ḽa Murwa Mudzimu ḽa ḽa Murwa Mudzimu ḽi a ḓifha ḽi a ḓifha. Heḽi dzina heḽi ḽi na maanḓa vhaswa. Heḽi dzina ḽi na maanḓa man. Songo nga vhathu vha sa ḓivhi zwine ra vha nazwo. Songo nga muṱhannga wa vho xela ngeno khotsi awe vha na lupfumo lwoṱhe man. Songo tshila u tshi nga ri ḓivhi zwa ivangeli ndi mini. Wa ḽa zwivhi u tshi zwi ḓivha zwa uri ivangeli ndi mini na. U tshi zwi ḓivha zwa uri ri na ifa ḽa vhutshilo vhu sa fheli man. Ri na dzina ḽi no mangadza. Havha ṱhannga vho ima nṱha ipfi vha tshi zwi ḓivha zwa uri ri na dzina ḽi no mangadza. Naho ro dzhena muliloni heḽi dzina ḽi ḓo ri tevhela. Vha dzhena vha tshi khou imbelela dzina ḽa Jesu vha tshi ri dzina heḽi ḽi na maanḓa a no kanukisa naho ri tshi dzhena muliloni ḽi ḓo ri tevhela. Haleluya. Ngauri u na mulilo wa Mudzimu vha humbela uri kha u rume wa ṱaḓulu mulilo. Ndi wo mulilo une na khou funa nga ano matshelo. Vhaswa vha tshi imba vha ri mudzi muwa Elia ri ri pfe ruma mulilo mulilo. Vha ḓivha mulilo u no fhisa wa shanduka wa vha mulilo we wa vhonala tshiṱakani nga Mushe, tshiṱaka tshi tshi khou duga mara tshi sa khou swa, ngori wa vha mulilo wa ṱaḓulu. Haleluya! Heḽi dzina vhaswa ra nga ima nṱha haḽo, hu nga vhonala vhaswa vha no ḓo ri imela phalamenndeni. Mudzimu a nga vhea vhaswa vha no ḓo ri imela dziphalamenndeni, hu nga vhonala vhaswa vha no ḓo ri imela mashangoni oṱhe. Ra gidima ri tshi ḽi huwelela, hu nga vhonala zwihole zwi tshi takuwa. Glory to God. Mudzimu a nga rumela mulilo. Pfi Mudzimu wa Elia, ri pfe vho na riṋe nga ano matsheloni, u rume mulilo wa ṱaḓulu. Pfi vhaṱhannga vha tshi dzhena muliloni, khosi Nebukadnetsara o tonga wa zwi vhona, ene o vha si tshena ndavha nazwo, a tshi khou ḓivha uri vha khou yo swa vha vhaṱhannga, ngauri khosi ndi ene a hu na muṅwe khosi, mathina hu na ḽiṅwe dzina. Petro na Yohane a vha tshi khou ima vha tshi khou vhudza vhavhusi vha ri, Ee, thovhela, Zwi ḓivheni zwa uri houḽa Jesu we na mu vhulaya thandani ya tshifhambano, Mudzimu o mu vusa vhafuni, nahone a hu na ḽiṅwe dzina ḽe ra ṋekedzwa u pfi ri tshidzwe ngaḽo, ndi dzina ḽa Jesu fhedzi. Vhaṱhannga vha mangala, vhavhusi na dzikhosi dza takuwa dza mangala uri naa u khou amba u pfi mini na. Vhaṱhannga vha ima vha ri, Ni tshi vhona tshihole tsho takuwa, a si nga maanḓa ashu, ndi dzina ḽa Jesu. Haleluya. Vhaṱhannga vha dzhena muliloni vha na dzina ḽa Jesu. U na mini ṅwana muyanga mbiluni? Ndi tshini tshine wa vha natsho? U vhona ungari arali wa nga ḽi fara dzina ḽa Jesu u sa iti zwivhi, hu si na tshiṅwe tshithu tshe wa fara, ri khou balelwa ngauri a ri naḽo heḽi dzina. Ri khou ḽi imbelela hu na zwiṅwe zwe ra fara na tshigirlfriend tshe wa dzumba nga murahu, mara ḓa u thoma u tshi vhetshele kule ṅwana muyanga uri mudzimu wanga ndi khou ṱoḓa u rabela ndi si na tshithu ndi vhone zwa uri hu ḓo itea mini na nga vhona vhukolo hafha ri nga vhona zwimangadzo. Haleluya. Ho Mudzimu ri naye. Vhakala vho fara u mulilo. Arali riṋe ra nga khwaṱha, muṱoḓo wa khwaṱha wa ngori muṱoḓo arali u songo khwaṱha, a hu na uri muthu u ḓo tshimbila. Hezwi ivangeli yo ima ndi problem yashu vhaswa. Muṱoḓo a u ngo khwaṱha. Tenda u onyolowa ṋamusi uri Mudzimu wanga muliloni ndi a dzhena. Pfi wa sala na musidzana u ḓo fa. Vhona i vho ri wa nga fina mani. Arali dzi nyemulo hedzo wa sa actor khadzo u vhona uri u ḓo fana, u vhona uri a u nga vhonali wa vhuṋana afho muliloni une wa khou dzhena khawo. Ndi tshini tshine tsha khou dzivhisa uri u imele dzina ḽa Jesu na? Haleluya. Pfi vhaṱhannga vha dzhena Vha dzhena muliloni vha tshi khou imbelela dzikhorasi. Mulilo wa thoma u shanduka wa vha mulilo wa Mudzimu. Haleluya. Vhaṱhannga vhaḽa vhe vha vha khou engedza vha khou shuma u vhasa, vha tonga ndi a vha vhona vha tshi khou vhonelelwa. Ha pfi kha vha engedze dzikhuni, mulilo u dugese. Mathina naho khuni dza engedziwa dza dugesa, mara vha vhaṱhannga vho no vha kha muṅwe mulilo, u si tsha vha wa mulilo wa vhathu. Haleluya. Vho no dzhena na muṅwe munna no pfi Jesu. Haleluya. Tshino takadza ndi tsho uri vho dzhena vha tshi mu fulufhela. Pfi khosi Nebukadnezara u tou pfa vhaṱhannga vha tshi khou vhidzelela vha tshi ri, Hee khosi, na mathina ri ngo dzhenisa vhaṱhannga vhararu afho nga ngomu naa? Haleluya. Pfi Khosi Nebukadnezara a tshuwa uri na uyu munna wa munna ndi muthu-ḓe. Khosi Nebukadnezara o pfi a tshi mu vhona uri u tou nga murwa wa Mudzimu. Mathina ho vhonala Jesu afho nḓiloni. Haleluya. Pfi vha tshi imba vhaswa vha ri.